ensemen e beinvegni el Minisguard. Vah, veis vus era gudiu quels bellezia dis? Ei è stau sco da mesa stad, ni bo? Ma ferton che nus cau savein guder quella prolungaziun della stad, ei la calira el vest dell'America nua da guder. Leu es ei buc mo memia cauld, mobein era memia schetg. E quei ha procurau per gronds fiugs. Maletgs dil marcau da San Francisco al vest dals Stadis Uni. Per inaga igl èn da tuttas colurs. Naven da oransch tochen tgietschen. Cunquei ch'il marcau ei sper la mar, procura il vent dil Pacific per aria frestga. Mo la colur dallas neblas fa clar, ei brischa el contuorn. Egl entir stadi California ein sdumbrau naven da miez uost tochen quest'jamna varga 900 fiugs. Ed ei brischa vinavon dalla costa siadò. Spel stadi California ein els stadis Oregon e Washington State pertuccai dals fiugs. La grondezia da quels fiugs sains mo semiginar sch'ins mira maletgs fatgs or dal spazi. Perfin naven da sileu ves'ins co antiras cuntradas ein cuvretgas da fem. Quei brigia el vest dals Stadis Uni igl atun ei atgnamein nuot niev. Denton aschi bia fiugs en ina ga, gliez ei buc normal. Perscrutaders manegian denton che quei savess daventar el futur la normalitad. La midada del clima seigi la cuolpa che seigi ussa pli schetg e pli cauld, e gliez seigi perfectas cundiziuns per fiug. Els pompiers Vilau dattan tot per stizzar il fiug. Els emprovan perfin da stizzar el or dall'aria cun aviuns. Mo i dattan strusch damogn. Ina ga che fiug brigia, chapa el tot quel ch'el po tier. Mo daco sederasa fiug insumma? Mintgaton drovi pauc, ina plonta veglia, lu in cametg, a schon ei peau fiug. Sche nus lein grillar, drovi lenna, in zulprin, a schon brigi. Ei para sco sche druvas duas caussas per far fiug. Mo ei drovan ina tiarza caussa, ina che ei pli che avunda dentuorn. Numnadamein aria, pli exact igl oxigen ch'ei ell'aria. Ei drova peia treis caussas. Entschevinza cul lenn. Perquei sa insomma dar in fiug drovi caussas cun avonda carbon. Carbon ei in element chemic ch'ei ella natira. Bia carbon anfl'ins per exempel en lenn, en ieli ni en cotschla. Sper il carbon drovi lu il secund element chemic, il gas oxigen che part da nossa aria. Lu drovi aunc la tiarza caussa, energia per dar fiug. Pren ins ussa lenns schetgs, lu vitier igl oxigen ch'ei ell'aria e tegn vitier in zulprin, entscheivi a bargiar. All'entschatta mo ina pintga flomma. Il fiug ei atgnamein ina reacziun chemica, nua che lenn reagescha cugl oxigen. Entras la calira parta il lenn ed igl oxigen o electrons. Quei ein fetg fetg pigns elements. Cun brattar o electrons datti lura glisch e calira. A quella calira s'empo lu che aunc dapli da lenn peia fiug. La flomma crescha ed ei dat dapli calira ed ascheia aunc dapli che brigia. Perquei vegnan fiugs è pli e pli gronds, sch'ei ha avunda da bargiar. Ed ascheia vai vinavon tochen che ina dallas treis caussas mauncan. La calira, igl oxigen ni tgei da bargiar. Ed exact il medem principi vala ter ina candeila. Quella cheu hagia è oxigen, poi l'aria odentuorn e lu vegn calira ed nus vein carbon cheu en fuorma della tschera. Ed uss savein gie daco ch'ina candeila sestezza sch'ins metta per exempel surò in migiel, ni? Perquei che sch'jeu fai quei, prend jeu naven ad ella zatgei. E zvar, tadadada, ei oxigen. Ed ussa savein era daco ch'ina candeila sestezza, sch'ins metta suravi in techelin aua, o forsa in tec dapli, voilà. Perquei che sch'ins prenda naven l'aua, prend'ins naven grad avunda calira, aschia che la candeila sestizza. So, ed oz, oz astg jeu presentar a vus ina nova vusch el mund de nossa musica. Sche vus enconuschis aunc buc ella, lu astgeis uss selegrar silla bellezia vusch dad Annik Casutt de Sagogn. Time to think about all the things that make me weak. I can't sleep. There's this fire in my eyes, blinding me. Quella canzun A Big Bird in a Small Cage, in figurant utschi en in pign caset, aveva scrit quella en temps da corona. Jeu vai giu ah, tut che steva tochen si cheu, sco jeu gest che biars da nus vevan. Ed einfach steu schau quei sentiment che tuts eran adina a casa halt einfach schau quei mes sentiments e quei ei per me adina sco ina ina seliberar da quei. Tgei che tgei grev che jeu traigiel sco cun me che sai lu schar dar. Yeah, I'm going crazy. Ad aschia nescha ina canzun tier Anik. Ad in pèrs concerts ha ella schon giu ils sentiments ch'ella metta ellas canzuns han lu tuc il public. Yeah, I'm going crazy at home. Quei ei in ubi sentiment. Quei ei per me il il meglier sentiment che jeu sai atgnamein ver per da quei ei quei mument nu che jeu vai verament quei sai jeu. Ussa cheu sun jeu el endretg mument, el endretg liug. Mo entschiet cun musica alla zanua tut auter. Hier va bia onns mo dau il tact davostier. X zacu suenter in per onns che jeu sunavel halt adina mo davos, che deva il tact e teclavel halt tier alla cantadura davon ni e tut tschels vai einfach giu quei sentiment so uss, uss less jeu ina geila davon. Yeah. A dapi lu vegni scret, cantau, trenau e sunau ad adina en ella finamira publicar in song. Quei munta, sia musica banduna gleiti sia stiva cumadeivla Sagogn. Ins sedamonda halt co vegn la glieud a reagar. Tgei, co quittan ei? E quei ei schon fetg ins ha forsa buc tema, jeu vai buc tema, aber jeu less halt che quei vegn vi schi bien sco pusseivel. Quei in mument, sche quel constat buc lu, lu eri quei, lu ei einfach ina canzun sco speras vi, sch'ins hagi quei aschia. Perquei ei quei schon in fetg central mument, sch'ins dat ora enzatgei. Mo aunc va quei per meins. Jeu vai il sentiment uss ei a miu temps. Jeu vai trenau gitg, jeu vai scrit bia, jeu vai scrit canzuns ed uss jeu è mussar entic tgei ch'jeu tgei ch'jeu vai da porscher. Ad aschia astgein nus esser spanegiai sin tut quei che vegn da Danik Casutt da Sagogn. Tge manieras dad in tec moviment. Perquei va numnadamain extra priu cun che mes sughets. Ui. Ah, conoscis quai? Schi sa fa sport, ni tec sport sco quei ch'jeu has fatg, aber zaco se sent jeu schon oz bein. Semplamein bein. Ah, ed exact quei sentiment ch'jeu hai oz, ah, vul Gorilla dar a giuvenils. Gorilla, quei è ina gruppa che viseta scolas per mussar con bein ch'i fa da viver sanadaivel. Ah, e quest'jamna èn stai el Grischun. Adesso io sono vinavon. Wir wollen eigentlich, dass die Kinder, die Jugendlichen lernen zum selber denken und handeln, zum für sich selber Verantwortung übernehmen und auch sich selber ausdrücken können. Und für das eignet sich einfach Freestyle-Sport mega gut. Ün manco da movimaint exista tenor ils manaders eir in lös sco qui in Engiadina Bassa, ingio chi's cress cha'ls uffants sun pü sensibilisats per esser our illa natüra ed in movimaint. E quai nun es tot. Eir il tema nudritüra vegn quia güstifichadamaing tut sot la marella. E sa co chi'd es a cha quistas discussiuns. Id es important chi vezzan là sun giuvens chi muossan he quai es alch. E quai fa ün'otra impreschiun sco schi'ls magisters o las mammas dischan quai. E co hai plaschü las scolaras ed ils scolars? Vainischem id es ün müdamaint dal di da scoula normal e hai quai es gnü flot. Hai, quist footbag nun è amo mai da dir alch propcha, ed eira amo interessant da giovar. Dad imprender eir per exaimpel uossa alch nouv capoeira o sche alch, quai chatta fich flot. Dimena ha il sigl ill'aua fraida vagliü la paina qui a Valzot. Der Sport fa super bein. Oh, aber zacusa è sempre un bien. Ah, e che cletg, dat el mini sguard sper sport è un autos tricks sco quel cheu. Wow, io scolo! Ci ensemen!